Dziś dzień szczególny, bardzo radosny, choć jest zimowy, a nie dzień wiosny. Każdy też o tym dobrze pamięta, że dzień jest jeden, ale dwa święta. Piekł dziadek w kuchni świąteczną babkę. Nasypiał mąkę, cukru dał kapkę, dołożył masła i wlejał mleka. Pot już dziadkowi po twarzy ścieka. Jeszcze rodzynki i jajek sześć. Świąteczną babkę będziemy dziś jeść. Przybiegły wnuki. Dziadku kochany, czy starczy babki dla mnie i dla mamy? Zapach przyjemny, już się unosi, czy będzie trochę babki dla Gosi. Do kuchni przybiegł biały kot Puszek. Czy ja dostanę babki okruszek? Czy ja zostanę... A chwilę później w kuchni był Bryś. Czy ja zostanę kawałek babki dziś? Dziadek już z pieca babkę wyjmuje, na talerz kładzie, pudrem pudruje. Piękny babnie, jaka wspaniała. Taka puszysta i tak. Babka gotowa, chodźmy do stołu. Niech nikt nie zwleka, bo babcia już niecierpliwie czeka. Idą za dziadkiem wnuki, kot i Bryś. Witam was, witam. Jak miło dziś, widzę, że babkę gotową mamy, to nasze święto na was czekamy. Zapraszam dziś wszystkich na moją babkę, a wasza babcia na dokładkę. Jabłkowy placek. Wstałam dziś z rana z okazji święta. Piekłam go sama, lecz przy okazji też specjalistą od dobrych bab jest wasz dziedzinio. Pies ślinkę łyka, kot pyszczek myje. Siądźmy do stołu. Będzie nam słodko. Pachnie babko, tu pachnie szalotko. Co to za hałas? Skąd tyle krzyku? Każdy coś niesie w swoim koszyku. Każdy jest taki strasznie przejęty. My dla babci i dziadka mamy prezenty. My jesteśmy babcie. Kapeć lewy. Kapeć piawi. My się czasem babci chowam, ale to tylko na zabawy. Jeśli sobie przed babcą staniemy na basen. A ja jestem koszyk pełny kolorowej wełny. Ja pilnuję przez dzień cały, by się nitki nie splątały. A ja jestem mały wnuczek, wiersza się dla dziadka uczę. I zgadnijcie, co mam jeszcze na dzień dziadka, na dodatek zrobiłam sam piękny kwiatek. Niech wam życie płynie miło i żeby wam też trosku było. Na lato nowy leżak wam sprawię, odpoczniecie sobie na trawie. My babcię i dziadka bardzo kochamy i o ich święcie też pamiętamy. Wręczymy prezenty, ucałujemy i przyrzekamy grzeczni będziemy.